Ok, ahora vamos a cortar una semiala. El ala de un avión está formada por dos partes, la semiala izquierda y la semiala derecha. Entonces, recordando suavecito, siguiendo el corte anterior, línea roja exterior, suavecito, suavecito. Igual que todas las demás. Les digo, esto es cuestión de minutos. De hecho, hemos calculado que el proyecto, cuando tengamos la oportunidad, cuando acabe la pandemia, y tengamos la oportunidad de trabajar ya con los chicos, esperamos que ellos puedan venir y siendo asesorados por ustedes, pues tengamos la posibilidad de que toda la experiencia de armar el avión, incluido volar, vamos a ayudarnos aquí. Como ya está marcado el curva, lo jalamos tantito. Por la curva es un poquito más complicado, pero podemos hacer esto y entonces despacito, con paciencia, cortar. Y cuidado con los dedos. Aquí. Solo tenemos que terminar de separar todo. Bueno, aquí voy a desprender este pedacito de material que me está causando aquí un poquito de molestia. ¿Listo? Su basura. Ahí está. Listo, con precaución. Como les decía desde hace varios videos, esto es una cuestión de paciencia. Estamos construyendo un avión que vuela de verdad. Ahí está. Una semiala, inmediatamente la otra. La otra no la voy a sacar en video.